ngasi September gi tang kuntra Irabot day gi numi asida Irabot pu saithajaba saireng amakak mayamna khudol tamjage saireng sip ibirakpa Sri Samurai Latpam Susla Devi mayamna soiki lankiba kaya yaurabasu ngakpigani ahanba oina tanja phangjabani mayamgi mafamda aigi saireng si lantokjare saireng sigi mamingna Jananeta Hizam Irabot Jananeta Hizam Irabot ahanbada kachari nasana hairang lirang si nafamda he athauba neta Irabot laubiyuko latnadana nongdol lairi baktagi lechil pumai hangdoktuna nungsi hairaba mi yengduna amtangdi yengthabiram ngasigi nangi Manipurgi nachana nawsingi saktamsa tushun manson narido miral wayel makhada he athauba ibiram pangal thang amitragumlaba yawana lamjing lamtak pirakhu dhruva tara matogu lamuk naraba nachai khuigi khungda phambu leitari kangauna na leplari kaya kuiraba nang udaba he lairaba singi maru tuhat piraba singi maru nang tabungai nari longi singna lobukta sinmi singna sinsangda sanabungda sanaroishi tattana kauri nang lakho nang bulamyanba maitai laimagi mapari Jananeta Hizam Irabot nangna puthok piramba ima lebak Manipurgi ahanba chefong oikhiba maitai chanu chefongna mikap khangthok thokhanki ima longi chefongna maitrabak tangankhida asitasu nattida singthaduna loiraro iseida lila dramada khungpham amamangida lengaklon senmitlon apunbatabu pamjaba wakhal lingjen manadrab Manipur se kaikhragan machoi takhragan liklangumna choikhragan phadok liba samlangsi chetna punsil horasi apambani mahaki he athauba aidi nangbu kaudini aroiba nangi matamda Brahmagi sedo khungangda aroiba matamna laklabada Naraipak Manipur u yeng na yeng kari pau khongno chanki tambu khungi chidaida nangi manglen manak cheliba turelgi chelnadi khanglamgani tahaki apam pukningda leijaba pumbada magi ichena tatrimakai liramkhini lonthok pirangni ichel hoi he ima ningthi turel aikhoigi lamjing lamyanba Jananeta Hizam Irabot Maraibakkidamakta wajara imagi inglaba ichelda nausumbiyuko ima ingna pothajan he liri humma malangba nangdi yauningba yauba tangbo khungi chidai Jananeta gi mangphamda paujel sima pudu humbiruro malang ngasi nangi kumol sida nachana naw pumnamak pulap punna lepdu nangi maikei yengdu nang bulak pangai ho tambiyu ko malang mayam namaku amugana khurumjari soiki lankiba kaya yaurabasu nachagi ahanba phungjaba tanjani mayamna ngakpigani